Mari ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, o Bapa kami si ni Surga. Enggo banci ibentasi kami wari enda alu erbage-bage pendahin, janah enggo itemanindu kami bas pendahin kami. Seh maka itaruhkenndu kami ku rumah kekelengen kami enda guna banci pulung, ngorati kerna katandu, ersembah man bandu. Bapa si ni Surga, i bas pekan doa berngi si peduaken enda, Kam si ngajari kami gelah ngasup kami ngantusi kerna katandu. Janah pe Kam si erkuasa arah AnakNdu si nuriken kerna kebenaren katandu pe. Enggo sikap kami guna ndengkehken kerna katandu, o Tuhan. Reh kami ku Kam erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Penebus kami manusia. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas Keluaran 17 ayat 8 seh ku ayat 16. Keluaran 17 ayat 8 seh ku ayat 16 enda iogeken si mada jabu. Perang ras bangsa Amalek. Reh me bangsa Amalek merang bangsa Israel i Rapidim. Nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk, njemak ciken si isuruh Dibata ibaba." Ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana. E maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek. Sedangken Musa, Harun, ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku das, menang bangsa Israel. Tapi adina ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna ngangkat tan Musa, bage me ibahan terus ngadi-ngadi ben. Alu bage kerih kel italuken Josua bangsa Amalek. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah turi-turin kemenangen enda, gelah jadi peringet-ingeten. Kataken man Josua, maka ateKu keriken kerina bangsa Amalek." Ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen, janah ibahanna gelarna, "Tuhan kap panji-panjingku." Nina angkat meganjang-meganjang panji-panji Tuhan. Tuhan la banci lang terus erperang ngelawan bangsa Amalek seh rasa lalap. Ya, bujur i bas pembacaan kerna Kata Dibata. Syalom. Mejuah-juah. Lemas pidah. Ring kedua kendenga. Sekali nari ya. Syalom. Syalom. Iya. Jadi perpulungen Tuhan i bas pekan doa berngi si peduaken temata emkap ersada guna kemenangen. Turi-turin kerna bangsa Israel, ketika ndarat ia i Mesir nari menuju tanah Kanaan melala kal pencobaan-pencobaan si idatna perpulungen Tuhan. Janah i bas berngi wari enda arah pencobaan si inanami bangsa Israel ketika dia dalam perjalanan ku bas tanah Kanaan enda, em si jadi bahasenta. Janah kai si terjadi, si erbahanca maka turah temata emkap ersada guna kemenangen. Oke. Perpulungen ni Tuhan, pada saat bangsa Israel ndarat i Mesir nari menuju tanah Kanaan, i deher Gunung Sinai lit gelarna Rapidim. Rapidim enda i je me ngadi kalak Israel enda guna sope denga ia menerusken perdalanenna ku tanah Kanaan. Tapi ibegi bangsa Amalek maka atena ku tanah Kanaan si erbahanca, maka bangsa Amalek enda nterem reh guna erperang atena ras bangsa Israel. Jadi enda salah sada tantangan si ihadapi kalak Israel, janah si menjadi catatan maka enda adalah peperangan pertama bangsa Israel ketika dia keluar dari Mesir i bas perdalinen. Oke. Tentuna perpulungen ni Tuhan, adina ndarat i bas Mesir nari menuju tanah Kanaan, erdalin rusur, me latih ari, latih. Situasi pada masa si ia lelah. Secara fisik enggo pasti lelah, me bage bayangkenndu min, lalap erdalan tiap wari, lelah. Jenda senari saja pe ku simpang ah suruhndu gundari aku erdalan nguda denga pe aku. Ya, lit kang aku kari ngadi tah tiga kali ya, hei, me bage. Situasi pada masa si e bangsa Israel kelelahan secara fisik, kelelahan secara psikis. Kenapa kelelahan secara psikis ningku? Jungut-jungut ia man Musa. Engkailah maka ipedaratndu pe kami bas Mesir nari. Pangen min ndai kami mate i Mesir ah ngasangken kami ndarat dengan siksaan bagenda. Sada-sada paksa lit ibelasken bangsa Israel bagenda. Belas-belasna nandangi Musa pada masa si e. Jadi, kelelahan secara fisik ada, kelelahan secara psikis ada, secara rohani pe termasuk nge engkai, sebabna iakap kami lo min dalu bicara mate pe kami di Mesir ndai, kira-kira lanai lit pengarapen lah. Jadi perpulungen ni Tuhan, adina sangana kakakndu kam latih, e denga kam reh juma nari, e denga kam mulih erdahin nari, reh aku ku rumahndu, kujunguti ka kam. Kira-kira ntah terpelausndu nge aku rumahndu nari, ari? Erkalah reh pe kari si e pe deh, latih kal ko ka erdahin seh ka ia jenda mis ka kujunguti na lako tehoratna, ula lebe kujunguti. E denga kam mulih erdahin, reh aku ku rumahndu, cerita teku ini, kumisalken bage, kueteh kandu latih kuakap kira-kira pasti. Erkailah reh anak enda tenda bage. Posisi bangsa Israel pada masa si e latih. Reh kakakndu bangsa Amalek enda ndai si nterem mari erperang nina we kira-kira. Kuakapndu posisi, kuakap banci jadi mungkin turah. Adi kita turah sesekali pemikiranta menyerah sebelum berperang. Tapi yang terjadi pada saat itu adalah Musa suruhna Josua bagenda nina, "Tau, dahi jumpai lebe piga-piga dilaki janah pepulung kalak e. Lawes kam ku lapangan guna banci erperang ras bangsa Amalek e." Si ertina apa? Hadapi apa yang terjadi di depan. E maka ntah ku lawes lebe ku uruk. Katakenna man Josua, "Kubaba sada tongkat. Adi kuangkat tongkat e ku das, e nandaken maka kita akan mendapatkan kemenangan. Tapi ketika nanti tongkat itu akan turun ke bawah, maka bangsa Amalek enda talu, menang." Bayangken dumi nai. Tapi si menarik adalah peperangan ini terjadi bukan setengah hari ya. Peperangan ini juga bukan terjadi 2 jam atau 3 jam. Sada wari ben. Bayangken dumi angkat 10 menit pe ngangkat tan latih, oke? Musa sada wari ben ngangkat tan. Adi nusur tan e, talu bangsa Israel. Adi das maka menang. Masuk akal nggak sih gitu? Tapi itu menunjukkan bahwa dia memberikan sepenuhnya peperangan itu kepada Tuhan. Itu adalah milik Tuhan. Ia memberikan penyembahan kepada Tuhan dengan mengangkat tangan. E maka suruhna Josua perang. Ras kumpulken dilaki-dilaki guna banci erperang nina. Janah perpulungen ni Tuhan, gua gia me latih nge tengah dali nari. Adi lalap ka angkat tan bage 10 menit dage si angkat tanta gundari berngi enda. Ulihna kita erpekan doa berngi peduaken. Angkat tanta 10 menit saja duana ningku. Gua pe dungkenca angkatndu tan dua. Kai lah dahin pikir si e temu aku pe latih kuakap bage deng. Musa bage, tapi ketika enggo latih akap Musa ngangkat tan, reh Harun ras Hur nina me bage, "Babana batu, kundul kam je Musa," nina. Pekundulna je Musa ndai, arah kawes sekalak, arah kemuhen sekalak, angkatna ku das duana tan e, gelahken tongkat e tetap das. Yang artinya apa? Bangsa Israel benar-benar menghabiskan bangsa Amalek pada saat itu dengan kekuatan siapa? Kekuatan Tuhan melalui apa? Melalui tongkat yang dibantu oleh Harun ras Hur guna ngangkat seh ku das. Josua perang bas lapangan. Jadi itu hal yang, apa ya, kerjasama yang bagus. Si ertina kai, peperangan ini terjadi sebab itu kehendak Tuhan. Jadi orang itu melakukan peperangan itu, menjalaninya, kemudian dia menyerahkan peperangan itu kepada Tuhan. Uga da Musa banci membelah Laut Tebrau. Itu juga kan melalui tongkat ya. Bagaimana dia bisa membelah Laut Tebrau sehingga orang Israel bisa lewat dari sana. Begitu jugalah kuasa tongkat itu, melalui tongkat itu. Jadi ertina itu benar-benar diizinkan oleh Tuhan terjadi dan Tuhan memberikan solusi atas itu. Jadi perpulungen ni Tuhan, ini adalah sebuah rencana yang bagus, oke? Rencana yang bagus, kerjasama yang bagus. Tongkat enda menunjukkan bahwasana peperangan ini kita akan kalah atau menang sada wari ben. Jadi ertina lit perterakapna, sangat-sangat terakap kal penampat Harun ras Hur ndai i bas Musa, me bage. Jadi perpulungen ni Tuhan, enda jadi sada bukti pengalaman rohani bagi bangsa Israel pada saat itu. Jadi lanai lit dalanna ngelak maka kepeken Dibata e tetap ngarak-ngarak kegeluhenna, si ngatakenca maka meskipun ada orang di lapangan yang berperang, ternyata ada orang yang berdoa dan berusaha di belakangnya. Bage ya. Jadi ertina adi i bas sebuah keluarga banci kataken bagenda. Adi bapa tengah-tengah jabu, uga pe sanga kam ertoto me lo pernah lupa kam notoken ndeharandu are, ras anakndu. Kam ndehara, uga pe sanga ertoto la pernah kam lupa notoken perbulangenndu ras anakndu. Kami anakndu, la pernah lupa kami ertoto notoken kam orang tua kami. Artinya apa? Ketika orang tuaku bekerja, terlepas dari dia mendoakan dirinya atau tidak, aku sudah pasti dia kudoakan. Supaya apa? Supaya perdalinen kegeluhen si ilalui orang tuaku baik. Ketika anakndu bekerja dalam pendidikannya, dia menempuh pendidikan, terlepas dia dari berdoa atau tidak terhadap dirinya, ada orang tuanya yang mendoakan di belakang, "Anakku e tutus min atena sekolah, ban Tuhan." Nindu me bage. Itulah posisi yang dialami oleh Musa, Harun, Hur, dan juga Josua pada saat itu. E maka ertoto ia, idalankenna ka proses e, sehingga terjadi apa? Kemenangan. Temanta, e maka nina ersada guna kemenangan. Ersada guna kemenangan. Bayangkenndu, adi la lit Musa yang menyusun rencana, "Lawes kam to Josua, perang saja kam ku joh, ntah kami tunduh ku belakang ah," nina, banci jadi ntah enggo kernep bangsa Israel ndai. Adi la ka lit Josua, mungkin yang diutus Musa untuk berperang ke lapangan, ngangkat-ngangkat tongkat saja kerina kalak enda empatsa, ntah memang bukan itu adalah rencana Tuhan untuk memenangkan bangsa Israel, begitu dia. Jadi semuanya itu sudah dirancangkan oleh Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, kai ertina si kata kerjasama antara Musa, Josua, Harun, dan Hur ini? Si ertina ras dilaki-dilaki si isuruh Musa enda ndai, si ertina maka kiniersadanna enda erbahansa kemenangan itu turah, ntah pe muncul. Jadi, me lit nge bagi katata nderbi pe maka erkiteken ersada nge maka si dat pengertin terbagesen ninta nderbi. Adi berngi wari enda, erkiteken ersada kita, kepeken maka banci si dat kemenangen e. Bayangkenndu jadi pelaku kam kerina ningku nderbi, termasuk berngi enda. Pediatndu aku jadi pengkhotbah, tapi la pernah aku totokenndu pudi-pudiku e. Banci jadi kuakap kurle aku idahndu tiap wari. Maka yakin aku, ya, ntah benar ntah lang ia karis kugejapken e, sesekali enggo pe pernah nge aku totokenndu me bage. Kam pe bage, teklah kam. Maka sesekali, labo sesekali pe ngenca, seasa banci ngasup ras gegeh, pasti kutotoken kam. Bage. Si ertinya apa? Kalau misalkan kita semua menjadi pelaku, kerina kita menjadi pengurus PJJ, tidak ada jemaat yang mendoakan, itu tidak akan terjadi sebuah kemenangan. Ngurusi saja kita kerina. La bage. Lang, bage aku merenda sebab pengalaman kita kerina, bayangkan. Tidak ada yang mendoakan, misalkan. Meskipun memang orang yang menjalankannya juga harus berdoa. Jadi itu adalah peran penting yang sangat melengkapi. Kiniersadan e memunculkan sebuah kemenangan. Jadi ibaratna pertandingan yang berkelompok-kelompok, tunggal satu, sada pe, tunggal, erkiteken lit lawanna, maka lit si menang, me bage. Pasti lebih dari satu. I bas perlomba e lebe enggo pasti lebih dari satu orang. Adi la lit kalak si deban si erbanca ia ersada guna erlomba, maka la mungkin sekalak jelma ikataken menang. Begitu dia. Apalagi dalam permainan kelompok ya. Apalagi permainan kelompok yang membutuhkan kerjasama, begitu. Rusur kak kan siakap meriah i bas pertandingan si ban games ya, games sarung misalkan gitu. Kam dage nca sekalak games sarung ndai. Atau empat gia kam je tapi labo ersada arihndu menang nge kam. Berarti itu kurasa jauh dari kata menang. Itu yang penting bisa kita pakaikan. Bage pe termasuk i bas gereja perpulungen ni Tuhan, i bas pelayanan gereja. Enda jadi temanta bas berngi enda hal yang harus sebenarnya kita praktekkan dalam kehidupan bergereja terkhususnya. Engkai maka bage? Ikataken ndai maka supaya tidak semua menjadi pelaku, tidak, tetapi tidak ada yang menjadi pendoa. Nderbi pe ikataken kami maka malem pasti ate kami adina bertumbuh perpulungen Purwakarta. Artina apa? Lo banci malem-malem ate kami saja, jadi la kami notoken kam. Termasuk pe lo banci atendu malem ngenen kami serayan adi labo itotokenndu kami serayan. Engkai maka bagah kal pikarisa, engkai kal maka bagah pikarisa, adi kam pe lo pernah totokenndu si kekurangenku e. Pediatndu aku berubah sekalak, padahal aku perlu sadar dengan kekuranganku itu, misalkan begitu. Jadi, la kal kuakap rapi pikarisa nindu misalkan sendah man bangku. Pagi pe bage denga ka, aku la kal kuakap rapi. La pernah, dungna terakhir kataken ndu, la pernah kuidah rapi pikarisa. Aku enggo mejile kal kuakap bangku e ya. Ndigan kapndu aku rapi idahndu. Adi mejile kuakap man bangku kam la kapndu aku rapi. Sada ngenca, kapan aku berubah? Ketika kam datang menjumpai aku dan mengatakan, "Oh, Pikaris, bajundu e agak bage sitik kal kari bani, anak. Pake sitik model si bage ia," nindu. Terlepas sakit hati dan atau tidak sakit hati, itu teknisndu dalam mengatakannya. Jadi dia sinikenndu ngasa-ngasa aku mulih Purwakarta e, murdeng aku lalap idahndu. Ai sebab aku enggo mejile kal kuakap bangku. Bage, kudempol saja kal buku enda ku pudi bagenda deh. Atendu ndai mejile min aku adina ia harmet min de pikarisa nindu. Adi la belas-belaskenndu, labo datndu kai si atendu. Maksud pandangan matandu itu kan merusak matandu ketika aku tidak rapi, misalkan begitu. Jadi artinya apa? Aku akan berubah. Ketika lit kin sadan kam ngingetken aku, kai si ingetkenndu e kudalan. Musa menjalankan apa yang dia tahu menurut imannya, dan Josua dia suruh untuk berperang ras dilaki-dilaki enda. Kinirsadan erbansa kemenang, aku ras kam pe bage. Maka i bas kekurangan, i bas menutupi kekurangan teman, i bas melengkapi dahin-dahin gereja, i bas notoken sada ras si debanna, itu jangan pernah anggap remeh. Karena bagi kataku ka sebelumna, adina ningku totoken sitik aku nak nina kalak, ula la totokenndu. Bage-bage. Ya, ntah memang kin perlu kel ia ka totokenndu atena bage ka kin kesuruhen i bas pusuhna kira-kira. Ya berarti memang ada perlu dia penampat untuk didoakan. Begitu dia. Ya, jadi, perpulungen ni Tuhan, arah temanta ersada guna kemenangen enda, i bas pelayanan, i bas tengah-tengah gerejanta, i bas keluarga pe bagenda, harus nge tetap, apa ya, ilakoken doa kepada Tuhan, penyembahan kepada Tuhan, supaya perdalinen kegeluhen keluargata banci erdalan alu, supaya tidak ada kalimat nanti, "Aku gagal berkeluarga, aku gagal menjadi bapak, aku gagal menjadi ibu, aku gagal menjadi anak." Supaya tidak ada kalimat itu, apa yang harus dilakukan? Ersada guna ertoto. Bagi kataku ndai, enggo pasti totokenndu ndeharandu, enggo pasti totokenndu perbulangenndu, enggo pasti anak notoken orang tua. Pala lit kam je si tiap doa syafaat atau setiap doa kam calap totokenndu. Tuhan, aku bagenda, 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 bagenda. Pagi pe, Tuhan, aku bagenda, bagenda, bagenda. Tuhan, aku bagenda, bagenda, bagenda. Kuakap jarang ya. Apalagi sudah berkeluarga. Aku yang belum berkeluarga pun kutotoken keluargaku. Ya, artinya dalam belum berkeluarga, belum memiliki perbulangan misalkan. Siapa yang kudoakan? Keluargaku pasti kudoakan, sudah pasti. Artinya supaya apa? Setidaknya yang kudoakan ini bisa dia rasakan. Bisa dia rasakan dari kehidupannya. Banci dia akhirnya yang tadinya tidak bisa mengontrol emosi. Ya, mungkin karena Tuhan memberikan waktu yang tepat untuk dia bisa mengontrol emosi, karena doaku dia akhirnya bisa mengontrol emosi, begitu. Jadi perpulungen ni Tuhan, kini ersada guna kemenangan enda, kita lebe kerina si pulung i jenda e. Adina tetap ateta menjadi orang yang menang, gelah ula rende lagu, "Ku menang, ku menang," ninta ngenca lalap, tapi lalap kita la menang-menang, ersada. Sada si debanna. Saling melengkapi satu dengan yang lain. I bas kurangku e, kam ngelengkapisa. I bas kurangndu e, aku ka melengkapisa. Terjeng je lah gia me enggo ngasup kita ri. Bas pekan doa si peduaken enda, harusna ngasup. Ngasup ya. E maka ja idahndu aku la pas, kataken man bangku maka Pikaris e kurang pas, gelah kudalanken. Tapi adi kuataken ka man bandu, ula ka megelut ya. Ula kari pikir sah. Aku nca tegurna nande si anu lang nindu. Nande si anu ah nanggo perfect bas mataku ai. Kam lit denga kira-kira kuakap si man, ya, adi bage si dari kal, ntah kari terterimandu, adi la terterimandu, gelar apa saling melengkapi lah kak harus didalanken sesuai dengan, ya, bagaimana kam menanggapi apa yang kukatakan. Jadi, perpulungen ni Tuhan, marilah sadar si debanna, saling melengkapi kita satu dengan yang lain, kemudian berdoa kita kepada Tuhan untuk mendoakan yang lain, mendoakan keluarga, pelayanan gereja, diri sendiri, pergumulan pribadi, pergumulan teman, semuanya kita saling melengkapi. Supaya dalam kehidupan ini, terlepas kita makhluk sosial, terlepas dari makhluk sosial, memang pun kita disuruh Tuhan untuk mengasihi satu dengan yang lain melalui doa kita. Supaya bukan cuma aku yang menang, tapi aku ras kam, ras-ras kita menang. Amin, mari ras kita berdoa. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, mbue pengataken bujur kami man baNdu. Kite-kiteken kami enggo ngorati kerna kataNdu, i ja isuruhNdu kami ersada gelahken banci idatken kami kemenangen. Bapa si ni Surga, Kam enggo mereken sada contoh uga kerja sama yang baik antara Musa, Josua, Hur ras Harun i bas ia ngelawan peperangan i bas bangsa Amalek nari. Enda tuhu-tuhu ia tidak hanya mengandalkan akal pikirannya saja, tetapi dia menyembah Tuhan dan meminta petunjuk kepada Tuhan, sehingga terjadi kemenangan bagi bangsa Israel. Enda pe tuhu-tuhu jadi pemahaman si mbaru nandangi kami, maka i bas ndalani kegeluhen enda, kepeken la kami hanya menjadi pelaku-pelaku yang memaksakan kehendak kami, tetapi kami minta pertolongan dan petunjuk kepada Tuhan, gelahken kai pe si lakoken kami bas kegeluhen kami tuhu-tuhu enda nciptaken kemenangen bagi kami, termasuk pe kami beluh bekerja sama antar kami sapi-sapi kami, termasuk pe i bas pelayanan gereja, saling melengkapi kami satu dengan yang lain. Bujur Tuhan, i bas kataNdu reh kami erpengendes man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin.